Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár murubbi ókkol, añár bái bondú ókkol, añár bóin ókkol, ze ziyót asó yót gom asó bóli acá gorí. Ar añí ede onorár bái Amir Hakim. Aijja onorár muúntu kessú hotá loiyaré házir óiyi. Acá gorí onorár gom lagibo, gom lagile share goriba, comment goriba. Noya noya video ókkol tulile onorár hañsé foóñsibo. Incállah, hotáre no baraiyaré añí video clip cúru gorí dir. Asóle báiyain, aijja añára hon foristitit así, sára duniyair mazé korona aiyé, e Covid-19 e gura duniyaire dóngco gorí félar. Duniyair manúic nahái mori zargói. Aijja añára zará duniyair mazé lalos loi, ek arot loi, hínsa loiyaré boi roi táki, ek báiyore ek báiye maribálla boi táki, ek báiyore ek báiye kunakuni goríbálla boi táki. Aijja e báiyaindor uddecce kessú hotá hoibálla asé. Acá gorí beggúnottú bála lagibo. Bastob hoó de yián beci kothin ó bái. Sóiyi ziyán, yián beci kothin. Yar baade ó manúicottú mani lowa foré. Ar onoráttu mani lowa foré. Eto kothin óar baade ó, eto hosto ónor baade ó, eto duk ónor baade ó, uwá hoó de yián eto jothil, eto duk, yar baade ó añáráttu basi táka foré. Duniyair maincóttu basi táka foré, yián loiyaré larái gora foré, añáráttu zibon loi larái gora foré. Edukkún hosto gorí baade ó, edukkún duk gorí baade ó añáráttu basi táki, añára basi tákibálla kucíc gorí. Aijja só bálobaca hoó de yián, ador muhábbot hoó de yián hondilla ekkán zinis, hondilla duk, hondilla hosto. Aijja tuáñra zodi honikka uggwá ador muhábbot gorí, muhábbot gorí félai zar bútore tuáñrttu hondilla hosto lage, tuñí hondilla hosto fo nizore nize. Nizore nize mori zagói de asé, nizore nize fol ói zagói de asé. En ekkán muhábbot. Edukkún hosto, edukkún zala, yar baade ó aijja añára ebbere no buijjóm bálobaca hoiyóre basi tái no fari. Añáráttu bálobaca hoó de yiánore zari raká foré. Eto maar lai, eto bondúr lai, eto boinor lai, eto egana goccílla añáráttu bálobaca hoó de yián monor mazé zari raká foré. Aijja só fithibi hoó de yián hotá doijja duniyai, hotá doijja duniyai. Añára hotá kessú dekí, hal, mura, aijja cúndor cúndor Allar sristi ókkol aijja añára dekír, Allaye añárare duniyair mazé fathaiye. Hoto cúndor zinis ókkol añára dekír. En no ze duniyaire añárattún sáriyoré zaito mone no hoó. Kintu só báiyain uldha. Aijja añárattún, añára onoráttun, añára duniyait honikka basi tái no faijjum, añárattún en adoijja duniyai yiánore sári za foré. Yián óilde sóiyi. Yián óilde mukammal hotá. Aijja só moron. Moron hoó de yián hoto hosto, hoto duk. Maincóre maincé hoó de, moutor tita hoó de hondilla, nimottú baré hoó de moutor tita beci. Nim ki tita hoó de nimottú baré, moronor tita hoó de beci. Te en ekkán zinis aijja añára kiyó no gorí no fari. Yar baade ó añárattún duniyai sári, attiyo sozon sári, egana gusthíre sári añárattún mori za foré. Kiyá? Zano na bái? Zará oseton asó de bái, Zará gumot asó de báiye, tarálla bóli aijja ei kilip gán tulla goittí. Sirif manúic añára duniyar mazé Allar gulam óiye, ekmatro Allar gulam. Etollá añára ze ziyót así, yíanot ebbái loi ebbái mili táikkum, ebbáiyore ebbái modot goríyum, ebbáiyore ebbái hoijja no diyum, añárar át añára foriskar rakíyum, añárar bái bondúr hóbor loiyum. Ó báiyain, hádoijja borkoitta Romzan fúrai zargói, Allar ebadot gorílo, Allar ebadotottú bondegi no óiyo. Hás gorí añár Rohingya bái boinain zará zeddúr añár boro asé, sóñço asé, añár muijja ókkol asé, beggúnoré añí honó báiyain onoráttu baré bicí zani diya no. Acá gorí onorá honókkan biyadobi óile maf gorí diba, ze ziyót asó yían cánti gorí tákiba. Ar añár hotá gín zodi gom laiggé de óile onorá share goríba, like goríba, comment goríba. Añí onorár bái Hakim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.